na onyo jaga ni bai bwtharna bo tini committee khanani. Acha, puila no belai belai khe hambai chini media bondhurokno. Tamni hwnmale chwng tini o oro phai sokphaikha Takarjala block committee tei district committee, obo hai khe chwng chini general tei bwrwirokni tini oro committee khanani bagwi chwng already chwng list rok khlaiwi chwng khalaina paikha. Tamo khe chwng obo hai khe protekta block committee o chwng bwrwirok 30 theke 50 jon chwng narwgo. Aboni bisingo president tongo khoroksa, vice president khorokbwrwi, hwnkhe tei secretary khe soi jona, obo hai khe tei bad baki khe chwng treasurer khoroksa, hwnkhe tei bad baki chwng member hisabe narwkjago. Ang bo je jaga je kwbang hwnkhe aro tei khe 50 jon jora phano chwng kaisa block committee khlai mano. Obo ki Jampuijala simi da khaijak? Hwnkhe chwng obono chini Jampuijala simi ya, Jampuijala block o Takarjala khe block ya do, obo khe kaisa Bidhan Sabha constituency ni je kaisa jemon Takarjala bo 12 Takarjala Bidhan Sabha kendro, omo hai khe chwngno barja bokjakha chaita Bidhan Sabha kendro, kaisa khe Bagma, hwnkhe Kakrabon, Golaghati. Abo chwng already khai paikha. Tini obono Takarjala block, obono last khalaikha. Hwnkhe oboni bisingo district committee tongo, obo abo kaisa political district hwnjago. Chwng oro Sipaijala district ba Matabari district wngtwiya, Gumti district wngtwiya, obo chwng kaisa political district, chaita Bidhan Sabha kendro twiwi. Chwng oro Takarjala, Bagma, Golaghati, Kakrabon, o chaita Bidhan Sabha kendro ni kaisa chwng district committee khanai, aro 25 jon ni bisi chwng rimaya. Aroni bisingo bo president, vice president, tei secretary, tei treasurer, obo hai tongnai, tei membership tongnai. Obo hai khe chwng khalai tonglaio, chwng sara Tripura thwgwino bwrwi rokni tei general. Khe observer, ani mung khe Busulokhi Debbarma, ang observer team number 3 ni observer team leader, chini observer tolo chwng tongo Purti Debbarma, Aisha Debbarma, hwnkhe Rekha Debbarma chwng khorokbrwi. Media takhuk songno. Tini belai kheno khatong kha ja tamo hwnkhe tini kaisa Bidhan Sabha ni area no twi kaisa block level committee khlaijak. Tini o committee bwrwi rokni bo khajaknai, TWF ni, tai YTF ni, tai Tipra Motha ni. O tinta no tini oro tini khajak kha. Tai khaijimo to khna kha je chini je block level committee khamani hwnkhe bo 25 jona minimum. Oboni urdhwe hwnkhe 35 jona. Hwnkhe 35 jona jodi wng thangkhe abo lai khaimaya. Hwnkhe khoroksa president, dui jona vice president, soi jona secretary, treasurer khoroksa. Omo hai khe joto YTF tei Tipra Motha ni omo hai kheno level khajaknai. Hwnkhe district committee ni hwnkhe 25 jona wngnai, tei block level committee ni hwnkhe 35 jon. Omo hai khe khajaknai kha. Hwnkhe tini kwbangma oro borok phaijak, kwbangma phaijak. Oro tini ang to oro observer chongjak ya, ani observer hwnkhe ang ayango Charilam, Boxanagar, Nalthor, tai nini Rajapur. O jaga o se ang khopjago. Tini ani observer chini oro khopjak khe chini bachai Budulokhi Debbarma. Oboni bisingo tongo Jombu Debbarma, Titi Debbarma, Aisha Debbarma. Borok tini oro observer wngwi tongjak kha, bubagra bai tujakjakmani. Hwnkhe ang oro bo tini kobokna muchungo media ni bisingtwi oro tini chwng sudu committee khamani bagwi ya. Committee khaui pod ni bagwi ya. Bubagra sao samung se kotor wngnani nango, samung se torna nango. Bwskangni chini choba o Greater Land no chwng tuknani bagwi chwng kha baksa se nango. Hamjakmung se chini sobse kotor. O hamjakmo chwng yak romlaiwi bwskangni choba o chwng agok lainai. Abono tini oroni borok rokno ba sara Tripura borokno kobogo. Chwng omo hai khe sara Tripura no tini observer rwui bubagra bai dagijak. Chwng sara Tripura o no observer thang tongo, omo hai kheno committee khai tongo. Hwnkhe abo salsa chwng chwngsacha wngnai o committee ni bisingo. Hwnkhe o poito no chini thani tongo, kha baksa khe chwng samung tangnai. Bubagra wngkha rangchak moni muktani simi phano dam. Bo khoroksa chini raja bubagra, 184 jonani botao 86 number raja. 86 number. Buini bagwi raja ya phano chini bagwi le bo raja. Bo kaisa no manwi chwngno phiyoknai. Bo chwngno tikhoknai hinwi tini phaikha ba. Bo salsa boni bisingtwi no bo ha joi wngnai chini Tiprasa mukti manai. Abono chini biswas. Amoni bagwi jotono chwng kha baksa wngwi agi CPM, Congress, IPFT, odre por chwng buini bui rajniti bai chwng buini bwsa bai chwng thwngjagwi dagijagwi chwng bai chwng bulaikha. Phaidi bas, bas khlaidi, abono bondo khlaidi. Abono chwng tini yak bai yak tonglai chini samungo al thanglaiyano tai chini Greater Tripura no chwng dakti mana bagwi chini chobao chwng al hambai. Ani bumung hwnkhe Sindhu Kanya Jamatia, ang bo observer.